Ass-agi i ken-awiɣ ar yiwet n tudert yeffren, le monde invisible, une autre dimension, deg wanda i ihedder kulci. Anwa i izemren ad aɣ-yawi ar wanda ihedder kulci, ar tudert yeffren, ḥaca tamedyazt n Ayt Mangellat, yellan parmi les pionniers de la chanson kabyle, igad i icennun avec un don, c'est un don yesɛan deg wasmi i lulen, c'est pas un diplôme i ttawin di l'école, u tamedyazt-nsen tettemmeɣ-id di ṛṛuḥ deg wakal n tmurt-nsen, tmurt n Leqbayel, ula d lejdud heddren-d ddaw wakal s imawen-nsen, tellement leur poésie est inspirée du mode de pensée kabyle, de la tradition kabyle, deg wasmi la société kabyle était une société traditionnelle, primitive, au sens noble du terme. Bɣiɣ ad d-xedmeɣ une observation qbel ad d-nsel un extrait taɣect, wa sqedceɣ fell-as s lɛejlan. Mi ara naweḍ ar tektiwin-agi imeqqren, yessewhamen, i iheddren i wul, akter u leɛqel, ula d leɛqel ad yuɣal ula d netta ad yesseqdec. Ilaq ad neɛreḍ ad nefhem awal ansi d-yekka, u daymen il faut tirer une leçon, une leçon de vie, une leçon d'éthique, amek ara iɛic wala amek ara ibibb ddunit. Wagi llan les civilisations nniḍen i t-ixedmen, lemtel, les mythes grecs, qbel l'Occident-agi, sa pensée va être forgée par le christianisme. Il y avait déjà la civilisation grecque et les mythes grecs, d tiqsiḍin ur nelli ara, lameɛna yal taqsiḍt tesɛa lqanun n tudert i yelhan i lɛebd di ddunit. Et le plus célèbre des mythes, des règles, qui va être confirmé même par les livres célestes, c'est le complexe d'Oedipe. Le complexe d'Oedipe qui interdit l'inceste. Ur tezmireḍ ad tjewǧeḍ d yemma-k, neɣ d weltma-k, neɣ d yelli-k. U imusnawen ass-agi, même deg wass-a, qqaren-d lukan ad yekkes le tabou-agi, la civilisation humaine ad tekfu. Dagi diɣen, di ccna, les pionniers de la chanson kabyle, yagi icennayen iqdimen, ilaq daymen ad neɛreḍ ad nefhem isefra-nsen, ad neɛreḍ ad nẓer ansi d-kkan, yagi mi ara tili d tiktiwin yessewhamen, am wayen ara d-iniɣ ass-agi, u ad neɛreḍ, on va tirer une leçon de vie, balak telha i Leqbayel, mais diɣen c'est une règle universelle, am akken sont universelles les règles qui ressortent des mythes grecs. Ad d-nsel i l'extrait de la chanson Ayt Mangellat, u ad kemmleɣ sin isefra nniḍen taɣect, d nekkini ara ten-id-yinin bac ad nerbeḥ cwiṭ di lweqt. Steqsaɣ ṭṭaq-nsen, nniɣ-as wi d-yettḍillin. Yenna-k tura d iɣelqen, ur tesɛiḍ wa i d-iwalin. Mi walaɣ lemri-w yeḥzen, f uɣebbar ara t-yalin. D ayen k-yuɣen i d iyi-yuɣen, d nekkni ad tt-id-ismektin. Tagurt i yi-tettɛeddi, nniɣ-as d acu i twala. Tenna-k zzher-iw yeɣli, ur yufi ara ɛasseɣ tura. Win yebɣan ad iɛeddi, abrid i medden yella. Win yebɣan ad iwali, ur tesɛiḍ d acu i nesɛa. Taɣect-agi n Ayt Mangellat tesɛa tlata isefra. Taɣect-agi thedder-d ɣef lqerḥ, lfiraq. Meɛna ayen yessewhamen, ahat a lɣaci ad yili yiwen lefraq d win i iweɛren, ad neḥseb yewɛer, wa tafeḍ lɛebd d win i isehlen fell-as ad t-ibibb. Wa naf lǧerḥ, lfiraq nniḍen nettɣil yeshel, d win i iweɛren ɣef lɛebd bac ad ibibb, bac ad yeṣber. Lemtel, snat tuɣac n Ayt Mangellat. Yiwet di tuɣac-is ihḍer-d ɣef lmut n teɛzizt-is, u taɣect-agi sqedceɣ-d cwiṭ fell-as dans une des vidéos récentes, anda i yeqqar mi yettxezzir tullas deg ubrid, mačči d abeddel i beddleɣ, d udem-im i ttnadiɣ ɣur-sent. Dagi d lmut. Wa d acu i yecban lmut, lqerḥ n lmut-agi. Meɛna di lmut, ad naf Ayt Mangellat yexdem aṭas isefra, yeḥka-d akk ayen t-iqerḥen, ur neẓri ara belli même tamusni moderne teqqar-d, imusnawen n wass-a qqaren-d lɛebd mi ara d-ihedder, mi ara yekteb ayen i iḥuss, même ayen iweɛren, la torture, neɣ ayen iweɛren, ad t-naf belli iḥellu, iḥellu ɣef lǧerḥ-agi-nni, xaṭer ihḍer-d ayen yenna. Di taɣect-agi, Ayt Mangellat yessefra leɛqel-is, il était prolixe, ihḍer-d aṭas, aṭas isefra ɣef lmut, amek, d acu i yeḍran et tout. Donc, nezmer ad naf belli Ayt Mangellat yezmer ad ibibb lfiraq n lmut-agi. Lḥaǧa nniḍen, diɣen, ayen yeɛnan lmut, yettsemma am akken ad iliḍ d leqḍa n Rebbi, d acu ad txedmeḍ, tessusfeḍ igenni? U yerna diɣen lǧerḥ n lmut, ttwalin-t lɣaci s berra. Ur t-teffreḍ ara, ttwalin-t lɣaci, u lɣaci ttruḥun bac akka ad iḥninen yid-k, ad k-id-ɛezzin, ad qqimen ar ṭṭerf-ik. U ɣef wayagi, lfiraq n lmut, nezmer ad d-nini lɛebd yezmer ad t-ibibb ɣas akken yuɛer. Lfiraq n taɣect n wass-a teǧǧa-t. Atan yefka-d asefru. Amek asefru, il est très réaliste, yuɛer yeɛni. Yexẓer udem n teqcict. Umbeɛd d acu i d-yeqqimen tout de suite, sans transition, deg wudem-is ar weɛrur-is, truḥ. Iwala aɛrur, iwala allen-is ḍfert iḍarren-is iruḥen d ass aneggaru, u mačči d lmut i tmut, ɛla xaṭer ur yettɛawad ara ad isel i taɣect-is, meɛna yella lɛebd nniḍen, yella urgaz nniḍen ara yeslen i taɣect-is. Mbeɛd ayen nniḍen, Ayt Mangellat ur d-ihdir ara ɣef lqerḥ, ɣas akken yenna-yaɣ-d belli lqerḥ-agi meqqer, acuɣer yettru? Yettru, win i teǧǧiḍ yettru, u yerna imettel-d ɣef waggur, ula d aggur deg yigenni yeḥzen yid-s. Iban leḥzen d ameqqran, meɛna acu ara yexdem? Tamezwarut n lǧerḥ-agi-ni mačči d am lǧerḥ n lmut. Teqreḥ-ak ur t-id-ttwalin ara lɣaci, yeffer. Lukan d netta beddat ara iruḥen ad t-yini i uḥbib neɣ i lɣaci, xẓer d acu i yeḍran yid-i, balak ad ḍsen fell-as. Sidi d kečč i ilaq ad tseǧǧeḍ, mačči d nettat ara k-iǧǧen. Yerna truḥ nettat teqqel d imelyaṛen n tlawin i yellan. Acu i k-d-tewqeɛ, yeffeɣ-ik leɛqel? Xẓer entre les deux chansons, netta beddat ara ɣ-d-iqqar lqerḥ-agi tuǧǧin, yeɣleb, yeqqim-as-d am akka ula d lehdur kfan, am akken qqaren, on est dans l'indicible. Isefra-ines ur d-ihder ara aṭas am isefra n lmut. Am akken yeqqim-as-d uɛekkur daxel n wul-is, ad iqber meskin, ulac acu ara yexdem, ulac umi ara yeḥku, u teqreḥ-is meqqret. Ihi d acu ara yexdem? Ad ixdem ayen xeddmen dans les sociétés traditionnelles. Il y a toujours une solution. Daymen tella tifrat. des intermédiaires, tiswiɛin d iɛessasen, tiswiɛin d wihin, tiswiɛin d ameɣrasen, tiswiɛin. Dagi, Ayt Mangellat ad iruḥ ad ihder i yigad ad t-ifehmen. Mačči d lɛibad. Ad iruḥ ad ihder i ṭṭaq i tella teqcict-nni. Ad iruḥ ad ihder i tewwurt yettɛassan ɣef teqcict-nni. D asɣar. Ṭṭaq-agi, ahat netta ssin i tt-yettwali, mi taqcict-agi ahat ma ur tetteffeɣ ara aṭas, di ṭṭaq-agi kan i d-tban. D ṭṭaq-agi d tawwurt ɣer tudert, ɣer la vie, ɣer ddunit. Ṭṭaq-agi ahat yessen-itt mliḥ. Iwala-tt ma tettru, iwala-tt ma tettaḍsa. Yessen rriḥa-s, yessen udem-is. Ahat d nettat i iseffḍen, i yessizdigen lemri n ṭṭaq. Yessen-itt mliḥ. Ula d netta mi ara iruḥ ad yeɛdel. U tagurt kifkif. Dagini ayen yessewhamen, mačči d ayen, ɣas akken yesɛa lmeɛna, d ayen myehdaren umedyaz d ṭṭaq d teggurt. Dagi lmeɛna tameqqrant d lehdur i iruḥ umedyaz ad ihder i ṭṭaq neɣ ad ihder i teggurt. À la rigueur, peu importe d acu i m-yennan. Mais c'est évident, ayen yerǧa umedyaz ɣer ɣur-sen, ad ṣebbren, ad fehmen, u ad ṣebbren, ayen yufa ara ɣer lɛibad. Meɛna, lmeɛna akk tameqqrant, mačči d kan ṭṭaq ihder-as Ayt Mangellat, mačči d kan ṭṭaq yerra-d i Ayt Mangellat. Mi ṭṭaq yuɣal ihedder s yisem-is, ihedder s yisem n Ayt Mangellat. D ayen i k-yuɣen i d iyi-yuɣen, d nekkni ad tt-id-yettmektin. U tagurt kifkif, yeɣli lǧehd-is, am akken lḥara-agi ur tesɛi ara lḥerma tura mi truḥ teqcict-agi. Kecmen-d lɣaci, win yebɣan ad iwali ulac, win ulac acu yesɛa, win yebɣan ad iɛeddi ulac lḥerma, lḥerma, axxam n Leqbayel, tagurt, qqaren zik, i tagurt, d tagurt i s-innan, err-iyi ad rreɣ lebla. Err-iyi ad rreɣ lebla. Tagurt-agi teqqar, dayen. Imi truḥ, ur sɛi acu i d-iqqimen dagi. Ayt Mangellat, deg wayen t-ijerḥen, deg wayen t-iqerḥen, iruḥ ad ihder i ṭṭaq, iruḥ ad ihder i tewwurt, u nutni fehmen-t, u nutni ḥkan-asen-d leɣbayen-nsen, myeḥkan leɣbayen, u yuɣal ṭṭaq ihedder s yisem-is, s yisem n Ayt Mangellat. Ansi i d-tekka tikti-agi ad iruḥ Ayt Mangellat? Mačči d lemtel kan. Atan lukan di lɣufan kan, anda d-yeqqar ula d aggur yeḥzen Yidir, nezmer ad d-nini d lemtel kan. Imettel bac ad d-yini atan ḥezneɣ aṭas. Mi dagi sin isefra di tlata isefra yellan. Asefru amezwaru yettwaxdem kan bac ad ihder ɣef lǧerḥ-is, bac ad d-yefk le thème n la chanson. Nezmer ad d-nini taɣect tettwaxdem, lehdur yexdem ṣṣber, leɣbayen i yemyeḥkan netta d ṭṭaq, d netta d teggurt. Est-ce qu'il y a kra yellan, ama dans la sagesse universelle, ama dans la sagesse n Leqbayel, deg wayen i izemren ad ɣ-d-yessefhem d acu n lehdur-agi i ihedder Ayt Mangellat i ṭṭaq d teggurt? Yesɛa lmeɛna. Umbeɛd, on va essayer de tirer une leçon de vie, une leçon universelle. Lejdud bdan qqaren asmi i ihedder kulci. Fkiɣ-d lemtel tura ɣef teggurt, lejdud beddat ur d-qqaren ara ar taggurt ad terr lebla. Lejdud ttaken-d lemtel d taggurt i ihedder, d taggurt i s-innan, err-iyi ad rreɣ lebla. Ansi i d-nruḥ, ad d-truḥ l'idée belli llant leḥwayeǧ nekkni nettɣil ur sɛint ara tudert, ur sɛint ara ṛṛuḥ, meɛna ara heddrent, ils sont intelligents am lɛibad. Yezmer ahat lɛebd nniḍen ɛla ḥsab tmusni-ines, ɛla ḥsab la sensibilité-ines, ad yaf l'explication nniḍen. Yal yiwen am akken s-yenna Ayt Mangellat. Yenna-yas ayen i yi-yecqan mačči d ayen d-nniɣ, d ayen i yefhem wayeḍ. Awal n Ayt Mangellat ttalasen akk medden deg-s, yal yiwen ad yini ayen s-ihwan. Tuɣal truḥanit d lɛib ɣer kra n Leqbayel, a gma ma yella kra tfehmeḍ ayen nniḍen deg Ayt Mangellat, ini-t-id, nekk fehmeɣ ayagi. Mi ara nexzer les sagesses spirituelles, xaṭer ma truḥeḍ ɣer le monde invisible, c'est une question surtout de spiritualité. D'ailleurs, lmeɛna n la foi, liman, ad tamneḍ s wayen ur walant ara wallen. C'est ça lmeɛna n la foi. Ad tamneḍ s Ṛebbi ur twalaḍ ara? Ad tamneḍ s lǧennet d tmes yiwen ur d-yuɣal ara yernu ur twalaḍ ara? Ɣef wayagi, on peut pas argumenter de la foi. Lɛebd ma ur yumin ara, yumin ara, lɛebd ma yumen, yumen. Ou la société kabyle traditionnelle, elle a toujours été pratiquante, spirituelle, au fil de l'histoire, teqbel akk ddyanat d-iruḥen, alammi d tineslemt asmi i tt-qeɛden, ils l'ont adaptée à leurs mœurs, à leur tradition. Ad naf kra n teqsidin i ɣ-d-fkan les textes célestes, llant kra n teqsidin, toutes les religions monothéistes qeblent-tent, ils sont d'accord, llant kra n teqsidin, ils sont spécifiques à chaque religion. Lemtel, Ṛebbi yehder i lqaɛa, Ṛebbi yehder i igenni, Ṛebbi yehder i wedrar. Sidna Ibrahim ɛalayhi ssalam, asmi d-ruḥen yiɛdawen-is, bɣan ad t-sserɣen, xedmen ambuci annect-ilat. Lukan s-ihwi Rebbi ad t-imneɛ akken nniḍen, yesɛa mille moyens bac ad t-imneɛ akken nniḍen. Ur t-ttaṭṭafen ara, neɣ ad ten-iɣleb, neɣ ad d-iḍegger aman deg igenni di lqaɛa. Mačči d ayagi i yexdem. Rebbi yehder i tmes. Yenna-yas, nenna i tmes, ili-kem d tasmuḍi yelhan i Ibṛahim. Times tecɛel, u nettat ttxezziren deg-s ur tesɛi d acu i tt-yuɣen. Ara d-qqarent la sagesse spirituelle belli kra n wayen yellan yettwaxleq-d deg yigenwan d leqwaɛi, ttṣebbiḥen Ṛebbi. U di Leqran yenna-yak kulci yettṣebbiḥ Ṛebbi, meɛna ur tfehhmem ara tameslayt-nsen. Mačči d kan kra n wayen d-ixleq Ṛebbi deg igenwan di lqaɛa, ayen yebɣu yili, d leḥcic, d lḥayawan, d aẓru, yettṣebbiḥ Ṛebbi, yesɛa tameslayt, u yerna yesɛa une conscience, xaṭer ma tettṣebbiḥeḍ Ṛebbi bêtement, ur yesɛi ara lmeɛna. Sɛan tameslayt, sɛan une conscience. Le roi Salomon, Sidna Sliman, alayhi salam aussi, yedda-yas Rebbi lḥaǧat, c'est l'un des rares prophètes i ifehmen lḥayawan. Ihedder i tmam, ihedder yid-sen. Am akka ihedder i tmagla d usɣar. Yesla i uweṭṭuf mi ihedder fell-as, u taqsiṭ-is avec la reine de Saba, une histoire connue universellement, une très belle histoire, d afrux i yellan d l'intermédiaire gar-asen. Et enfin, aṭas n teqsiḍin nezmer ad d-nini, une toute petite histoire spécifique à la tradition musulmane, ttɛawaden-d belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam mi yexdem lǧameɛ amezwaru, d amecṭuḥ, ixdem-it s wakal d usɣar, taznet n ttmer, d lǧameɛ d amecṭuḥ, yettɣima ɣef tkersit. Lukan Ṛebbi imiren yebɣa, ad s-d-ifk, lwiz deg igenni di lqaɛa, ad ibnu lǧameɛ am les pyramides neɣ deg wilat, le trône de Pharaon, xaṭi. D anda kan ara iɛbed Ṛebbi-s, modeste, u d takersit i yessexdem bac ad ixdem i yad yettamnen di lǧameɛ. Ttɛawaden-d asmi i yeqwa lɣaci, smeɣren lǧameɛ, bɣan ad ssaɛlin lmenber, ibak qqaren takersit i fi yettɣiman, yiwwas ara s-slen di lǧameɛ tettru. Wa Ṛṛasul, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeslufuy-as am akken yeslufuy i llufan. Atan tigi akk, ahat, kra n leqbayel ad d-inin beɛdet fell-aneɣ, neɣ xaṭer tumneḍ aṭas, neɣ tigi. I Ccix Muḥend U Lḥusin. Ccix Muḥend U Lḥusin yehder i tala. Neẓra belli taqsiṭ-nni i iruḥ lefjer ar tala-ines ad yeɣleḍ u ad yeẓẓal, neẓra belli yiwen ubrid yufa tala tettak-as iṣurdiyen, tettak-as tiwiztin. Leqbayel xedmen isefra di yal lǧiha, ahat balak yal lǧiha n tmurt n Leqbayel tesɛa asefru. Nekk asefru i ssneɣ i d-qqaren deg At Yellilten, lǧiha-w, ara k-qqaren Ccix Muḥend U Lḥusin yebdan ttuba meẓẓi. Iruḥ ar tala, iruḥ ar tala d-yeẓẓal, yufa-tt akk d adrim sari. A tala efk-iyi-d aman, wamma ddunit telfani. Lukan s-ihwi Ccix Muḥend U Lḥusin ad idɛu Ṛebbi, D Ṛebbi i yebɣan ad t-iɛayeb. Ifhem tamsalt. U Leqbayel akka i t-fehmen. D aqrib ar Ṛebbi, u Ṛebbi yettɛayan iqriben-is, iɛuyen-it ma d ayella ad t-ɣurren iṣurdiyen neɣ ala. U Ccix Muḥend akka i t-ifhem. Imir ulac Les Saoud, mačči d Les Saoud i d-ixedmen viaduc de Guirat, twiztin, les pétrodollars, ben, pour corrompre Ccix Muḥend U Lḥusin, d Ṛebbi i yebɣan ad t-iɛayen. Mais Ccix Muḥend yefhem, un homme d'une grande sagesse, d'une grande spiritualité, ihedder i tala. Xaṭer ma nexzer lxedma yal yiwen, ama d tala, ama d netta, ad naf belli i sin s ṭṭuɛ Ṛebbi i xedmen. Tala tettak-d aman, am tfunast tettak-d ayefki. Dagi, à titre exceptionnel, tefka-d tiwiztin bac ad tḍuɛ Ṛebbi, xaṭer Ṛebbi yebɣa ad iɛayen Ccix Muḥend U Lḥusin aqrib-is. U Ccix Muḥend ifhem akka, yerra-yas i tala: Kemm tḍuɛeḍ Ṛebbi, tefkiḍ-iyi-d lwiz, nekkini ur nekk ad t-ḍuɛeɣ, iɛayen-iyi, mi ayen ara d-iniɣ ḥaca ayen i d-ttarran iqriben n Ṛebbi, efk-iyi-d tiqit n waman, ad aɣeɣ luḍu, ad ẓẓalleɣ, ayen nniḍen akk d lfani. Ccix Muḥend ihder i tala, am akken Leqbayel ara k-qqaren tagurt, ara ɣ-d-thedder, rret-iyi ad rreɣ lebla. Quelle est la morale de l'histoire? Quelle est la règle dagini? Kra n wayen d-ixleq Ṛebbi di ddunit yesɛa lmeɛna. Kra n wayen d-ixleq, il a un rôle spécial, spécifique à jouer, une mission à jouer dans cette vie. U la mission ara yexdem, ama d leḥcic, ama d ṭṭejra, ama d lḥayawan, ad tt-ixdem bac ad yestenfeɛ netta, mais bac daɣen ad d-stenfɛen akk lxelq n Ṛebbi. Ad d-nefk lemtel tizizwit. Tizizwit ad truḥ ad tečč lwerd, truḥ di lwerd ar wayeḍ. Ad d-tawi tamemt i yiman-is, ad d-tawi tamemt i lɛebd, mi diɣen il va assurer la pollinisation. Lwerd-nni bedda tigi tettett, d nettat ara iruḥen ad tawi di lwerd ɣer wayeḍ bac akken ad ftunt, bac ad yeqwu lwerd. Ɣef wayagi Einstein yenna-yak lukan ad tekfu tzizwit ad tenger, ad tenger ddunit. Mi wagi nezmer ad t-id-nini alukan ɣef iɣerdayen, ahat ur zeddigit ara. Imusnawen ass-agi nnan-ak lukan ad kfun iɣerdayen, lɛebd ad yesɛu iɣeblan. Ma Ṛebbi yexdem leḥwayeǧ s leqder, ilaq ayen ilaqen kan. Lukan par l'action de l'homme, ad zaden akter n wakken ilaq, ad yesɛu diɣen iɣeblan. On est dans le cadre d'un écosystème, yal lḥaǧa d-ixleq Ṛebbi, quelle que soit sa nature, quelle que soit son espèce, elle a une mission, un rôle à jouer. I wanaf, il y a une intelligence collective et une intelligence individuelle. Wagi diɣen les films récents modernes, ixedmen des cinéastes, nutni d imusnawen, les savants, ttbegginen-d ayagi. Il y a des films sur les manchots dans le pôle Nord. Il y a un grand film qui a beaucoup de succès, les récents, sur les flamants roses. Et il y a un autre film très récent encore sur la forêt, lɣaba d ttejra. Ad tafeḍ, il y a une intelligence collective, lɣaba tettdafaɛ iman-is, bedda dans une action collective am lɛibad, mais ad tafeḍ yal ttejra, elle a une intelligence individuelle bac ad tdafaɛ iman-is diɣen. Deg yidra-s, ad tɛic deg yidra-s, u deg yidra n wiyeḍ, deg wayen akk i d-ixleq Ṛebbi. U lɛebd mi ara iḥuss akk s leḥwayeǧ-agi, belli kullec di tudert-agi yesɛa, ad tḥusseḍ ad k-ḥussen. D imusnawen diɣen i d-iqqaren, yenna-yak aferṭeṭṭu. D acu uferṭeṭṭu? Tettakeḍ akk presque lmeɛna mi ara iwet deg wafriwen-is akken d amecṭuḥ. Ara k-qqaren aferṭeṭṭu ad iwet deg wafriwen-is di le Japon, yezmer ad d-ixleq une tempête di Marikan. Il y a une interdépendance entre tous ces éléments vivants. Ilaq wa ad iqader wayeḍ, mačči kan gar lɛibad, mais gar-aneɣ d l'univers, d'où l'écologie. Lukan tous les dirigeants du monde, deg wasmi tebda ddunit ar ass-a, sɛan tamusni-agi, wallahi ma sdermen ayen akka akk ixeddmen akka. Imagine d acu i yettxemmim lḥayawan, d acu i tettxemmim ṭṭejra, d acu i yettxemmim leḥcic. Mi ara nexzer les photos i d-xedmen du ciel di lḥala n Surya, ass-agi la Syrie. U dagi diɣen i d-tban la dignité humaine. Ulac lɛebd icuban wayeḍ. Lɛebd ur yezmir ara ad s-yini, llan imelyaṛen n lɛibad, nekk ur sɛiɣ ara lqima, ur musnaweɣ ara, neɣ ur xdimeɣ ara aya neɣ aya, lliɣ neɣ mmuteɣ kifkif. Xaṭi. Ulac lɛebd, ulac yiwen i izemren ad iṭṭef amkan n lɛebd nniḍen, xaṭer yal lɛebd weḥd-s. C'est une richesse unique, comme les empreintes digitales. Ulac tin yettemcabin ɣer tayeḍ. U dagi d-tban la dignité humaine, lɛibad akk ils ont une dignité. Ayen yebɣu ɣas lɛebd diri-t yexdem lḥaǧa, llant leḥwayeǧ ur tzemreḍ ara ad s-txedmeḍ, alukan d aɛaqeb ara tɛaqbeḍ. I ma d yella les éléments-agi ḥeznen yid-k. I ma tferḥeḍ, i ma txedmeḍ lferḥ, ad ferḥen diɣen yid-k, kifkif. Ma tḥezneḍ, ad ḥeznen yid-k, ma tferḥeḍ, ad ferḥen yid-k. Wa nexzer l'intelligence même dans les sentiments, ayen ara tḥusseḍ. Timecki d lqerḥ, mi ara tferqen akk yid-k lɛibad neɣ les éléments yellan, ad tafeḍ am akken ara tferqeḍ leḥwayeǧ ad tekfu. D anɣas ara yenɣes lqerḥ, leḥzen. Timecki d lferḥ, u ferqent yid-k lɣaci, les éléments, lferḥ-agi mačči d anɣas ara yenɣes, d akemmel, d temɣer ara yimɣur, d akemmel ara ikemmel. Hatan Ayt Mangellat, yuḍen lqerḥ, enfin Ayt Mangellat amedyaz, yuḍen lqerḥ d ameqqran, ahat lɛibad ur t-fehhmen ara, yagi di lweqt, ihi tamusni-agi akk tuɣal d tmesxir, ulac tamusni n kul, tamusni kan n leɛqel, tamusni politique, tamusni idéologique, matérialiste. Iruḥ, igad ara t-ifehmen belli taqcict-agi ulac wara yeṭṭfen amkan-is. Ɣas ahat ad yaweḍ lweqt ad izweǧ d wayen nniḍen, xaṭer ad ifhem diɣen di tudert-agi, tella tudert, tella lmut, illa zzwaǧ, tella tibrat. Lameɛna, win ur tezmireḍ ara ad s-tefkeḍ amkan deg wayeḍ, ur tezmireḍ ara, u wigi fehmen-t akkagi. U yuɣal yeṣber, iban, ɣef wayagi i t-id-nenna, yeṣber i iɣeblan-is, u ikemmel taluft-is, iban belli ur t-iffiɣ leɛqel, ur yessaweḍ bac akken ad iqḍeɛ layas. C'est toute cette philosophie, kra n timra truḥeḍ ad tesqedceḍ ɣef tmedyazt icennayen iqdimen, deg yemɣaren izemniyen iqdimen, asmi igi kulci ihedder i yiderwicen-agi, ama d ṭṭjur, ama d akal, ama d iẓekwan n lejdud, ttawin-aɣ-d leḥwayeǧ ahat nutni beddat tiswiɛin, ttɛeddit allaɣ-nsen, xaṭer ttruḥun-d ar wul, mačči d lxedma comme un philosophe, d lxedma de réflexion, c'est le travail d'inspiration, c'est le travail qui vient d'un don, et ara s-nniḍen ma yebɣa uḥnin.